ni kubwatia na bukurigirirwa na kila muntu. Mwancho murigereria Bwensoko TV, karibu sana aseri tukolinde imeyo muroberi obubo gimano bochenu uyokore twasore kera litukoria Jumatatu chinsa ibere chamaraboba na incho marario Caroline Mausa litukoria rero ntochikwa batu gukwanira igoro y'oburoire bumanyikanite buna epilepsy aseke usi oburoire buri bumanyikanite buno oburoire bwendurume. Ninde no mumanyi ole no bumanyi bwigoro mono igoro yo buroirobu abwase bono togochiko banere ya mase yemo anyare gotweresera bunamanye to buroirobu cinchera cyo bwetanga nabayigo bunamuranyare konyora ububweni ase bwatia bari babwate uburoirobu iga. Karibu sana. Ngani litangani kabisa umanyi mwancho marigereria marietao ngayogo toka maybe nande ngasikimo koreri kwene kebuna bantaba bwato buraro buiga nko babali babo konyo. Asante sana. Asante osogocha ase obisi yetu ga town. Asama rietankoro ku John Rinde Magati. Inaongo korese organization okiombeke kya abantu bendrume yekoro ku Urise. Urise ne kiombekya okonya abantu bendrume. Ase orogongo rwensi rwagusi orogongo rwensi rwagusi na inde Urise gyakora ebintu ebinge lakini main no gokonya abantu bendrume banyare konyora obobwenya banyare gokomenya oboguma bwabo raisi ne umate omonto tari boroire bweka nabo konyora nataite koragira nataite kokora kabiasara kandeiga arosi besa nataite kokora kende gyons bono Urise agotema ko omonto yobwate ndrume anyare koba a full life, a rounded life. Neba narwarite nabakora farming nkeigo neba karwarite nabakora biasara nabakwende school so that ntochaka okora ki kubatenganishe korese binyoro. Bano inubu na Urise meroberi kimo mubegete eriko bakonya abantu abo buraire bwenduma. Bono ase mna Urise ntobwate egente getanga ntobwate egente gekora ku programs ebintu togo koranto mna ekiombe ntobwate obobweni health mna main program ntobwate ekoro ku mali mazingira ani loosely translated na kitora nyare ko rusia bintu bire ese environment yeto so that they do what banyare ko make an income banyare ko konya ki financially so ekoro ku mali mazingira na ende se program ya mali mazingira na akoba ye program togo kora ese biombe bionsi around the world Urise njabe recognized at Lisbon, Portugal as a naetu ekoro ku climate change and sustainability award 2025 ninja naetu for in Kenya in the world twarenge babere inche no omontonde bono ye mase moningani otweresere uburoiro bwendrume mburoire kyo oburoire bwendrume no buroire mna buroire bonde bwensi nabonga mna malaria nabonga mna buroire bonde bwensi na ine mubwate egento gekoro kwa mario gabo umuntu atakere okora ki okwenda nyagitari ende yons kogichere ya serikali neba private okwenda nyagitari ende yons kwa ba assessed bamanya type kiyaki ye epilepsy obwate maite nchiwie kaini chons chire different types nero tarakira kwa types uningani umwancho murigereria nyare kumete naruta maiti epilepsy mboroire kyo maybe onga kibigo koro mubere bw'omuntu yorwari to burairobu ngaki yani ngakibogocha oburoire bwendrume ase asomogusi twanchite goteba maida noborogi bokorete naborobu omuntu akorigerere tibobe ebintu binebyo bakotrochi tore very in touch with our culture
lakini eseke no boroire bwendurume no boroire muna bonde bwensi na bokore tumno ose obongo ekero bwatuomeire bose bwatuomeirense ekoro secondary courses tabekore tuna malaria ekero yabere cerebral malaria na bekore tuna meningitis ekereteri ekwenda long untreated chi courses ne chinyinge like na kibono togotebera ombuyo omonto okoraki orendo omotuoe nyago kogendie pigi beke helmet so that no so that to koraki to damage omotu omotu ase maybe asema yobongo asema yobongo lakini ese one of the causes ese bono if intakwane sege songo one of the causes okonyora meningitis malaria ntobwate during childbirth jo mwana ako igoro if a process yebe mishandled na bego cause na gitote bra kero nyoko bwato borito no moigori bia wakora kikwenda clinic na ndo wakora ki kwa check na ndo kwanyoro mwana nyagitare turwe konyora banaki ebinyoro imi so causes inko vari chire lakini baote around 50% of the causes chiendurume nchikore tiki nchimanye kaini lakini nere preventable causes chire around 25% of epilepsy causes chire preventable neye brain damage yakero kwa ure omugwako mwana omotu maire bintombire bikebike togokora long term yaba a cause to yareto muchando byendurume alafu maybe asamangana yororeri labda ngoberege koreta tutebe esokoro diga ya bwatu burairo mbochera sabana beke bari yake kespi one of the causes that we are very raised lakini bono muna mwanya bantu there is more research yako koro ekara bono tote ba a big percentage bantu bari komanya what are the causes yoborwairobo nkonyorore osororeri na bera abo lakini a very small percent very small yani eyibono ekara ba kore research ekara bono chi organization nchiro chi mna chi akore research mna International League Against Epilepsy International Bureau for Epilepsy ekara chi akore publications ba konyora a cause mneyu ere very minimal so that one of the again to gekogera ere to kotema ko very loud about that as a cause umoiseke bosomong no obwato boroiro ngocha bare banyora abana bare buya nande baenda chi school batari konyora boroiro obo baba very successful bataruareti igobono ntokonyara goteba ebo kwambo korekoro omoigori gochosomo omwana nenda bakonyora omoigori otabuati isetabuati sokoro yaetabuati chianko nchibuati lakini omwana tu osoka iga okorete nero buati bono na tari raisi ochaka otebe ebore genetic maybe oburairo gogambo bwate kegori specific kerio konyora bange buna inu yurais bali banyara ko bako batare kegori kiane na mono geko bakibwato burairo bono oburairo obo ebore very interesting munore iga babunoreiga naboko boka mambio chake kugo na ine naboko chaka umuntu karo mwana ubone barobo chaka umuntu kagotire mbobuati kegori boko chaka anse chinde chions na kigitogo tebera ekero kwa gure ritanga ni bose kwa gure ria kabere ria gatatu genda nyagitari na ndetari rasime bene ndurume yoka yokoraki yakoyeri abantu mbaro bakogo okoba konyara maybe babwatwe psychogenic na epileptic seizures na baba yange ndurume lakini teri ndurume omuntu muno yakonyara gwebogori ende chemist basori yomo iri oyoro mo nyagitari omuama rwaire ye ndurume ochaka konyu hata cheti gokoraki gokoreru obomanyi chinyagitari bono nere very erasma genda nyagitari kikwagure kabere gatatu kane genda nyagitari omanya nabora nyore stress nabora nyore negenteke ngao ako batari endrume yoke kogara abantu bakoraki banyora the seizures bono negatiye manyiriro ki umwancho muri area aranyare kubaga kurigereria amaya kumanga eyaro n'endrume yaberege kumbwa
egente getang'ani muna borwaire bondo bwensi eba nonye malaria kikwaigure no igwete bobe egente getang'ani otakere okora no koimokerera kwenda nyagitari kwanyora omonyagitari okoraki ogokorera check up okora diagnosis then koruga abo kumanya mborwaire kiobwate na kie kitogotema go discourage ekoroku self ekero omonto agokoraki ataete gwepimere bweka ende chemist egorire eriogere bweka tetakeirigo naki aba chinyagitari chiberere to genda nyagitari ochekigu naende nonyora nobwate bera ne twara omonyagitari oyo mobose babere bari bakogenda kokoraki bakorigereria muna treatment yegenderete okoba treatment yendurume 50% neriogo 50% esende muna into organization tanyo nebinto binde nkiokori diet yao stress na kioko manage na kia abantu banka bago treat ko handle your stress ebinto nebinge nekitokonyorera bono nabo konyora omonto akonyeria pi after abaire diagnosed airu eriogo lakini baada agenderete kogo bono mune organization nakiokonya togotwarira chisemina chia abantu bendurume abaigori babo chikia givers bachamo twabasemi yaya otakeiro omonto okoraiga nende toko batore chi diary keria rire o gakonyore sija orika bonekera akorete mwere bomotienyi so monyagitari nabo tokorora akanyore chi akagure mara 10 asomotienyi bono yaikire mara 8 nki akorete wiki etaguete tama akorigereri maybe wiki ebintari ete agara allergic oranya maybe ne example nkwenda narenda oranya ne chingende ara allergic maybe na chichiko koraki chiko mo eshida kega otwara chiaba mune trigger cause bono kitotebera ekatoiro monte diary akorika keregento nki akorete nki so that ekera akorete to ku analyze no monyagitari oe nabo konyora okoreki chisija cha reduce okoku kwa punguire hizo seizures those are some of the signs and symptoms cha bari barwarete bari bono bari bakire nyagitari mwanyere konyo ngamba barwarete bone manyiririo kibako babakora ibone ekoro ku trigger causes chiri chikogora omonto mbaro bakogwo ko ya stress mbaro bakogwo ko yenchara egasi endito omogaso maybe omonto akore egasi ya juakari ani omogaso kokoraki those among the trigger causes bone kero tu amanyire kero omonto arikire diary erito moete togocha twarigere twateba omonto eritukeria arichete mogondo ama mambia ebe sema tukabere ko following na agwete mono toma goteba utakeiro pungu senya kokogenda kwagenda omogaso otarakoraki otararura maybe by before saa 3 gwakorire nende kwenda maybe marogoba bose wakorege nteke ngao nende karo twachite ko identify abantu bande umaye karo omonto bwate maybe a quarter an acre bose bwate an 8 bose half an acre na ubegeta enyomba ubegeta chinsiaga nende otate ko tumike bituma tokarora at times very profitable na kyokonya toko teba ko encourage basimeke maybe other forms of farming which is area koreta mali mazingira program ponongo tema tere korigereri abantu aba round alafu maybe oburairo bombora sechiaina au bobwate different ndobwate psychogenic yani chire tofauti neri tiabono ngotebono examples mbaro bariekera agure akuomapa taro atari konyegera naro okogu onyegera mubero mugima naro ranyegera okoboko komo no okogoro esaidia yemo taro ogokura naro ogosoko arachake komunyoka ani aikaranste o bamuna basoka biya watakero monto lakini bone tofauti otakero na bakwenda atumire none egento mbaro bagozuba tokoroka daydreaming lakini tofauti yo monto daydreaming ekero kwa mukunire mbo sako irana akorogotabuka oirana ogatebiningi lakini ino mukuna na ba
akorete ki bake esijeriere bono ichire tofauti nekitote bekero muno moigori bose muno muntu kwachakire korora ebintu mbiro omuntu agokora bitari kawaida muna mwanya banta atakira ko bia wakora ki kwairo muntu nyagitari koru nyagitari naribono omuntu okorero diagnosis then chi process chi achaka then mbia wachakira level 3 yego sinya kwenda level 4 yego sinya kwenda level 5 tara chagwa se chi level maybe mbora se chi stage au maybe stage 1 yani kerobo go chaka kubwato omuntu ngo chaka bari kuri stage ya mago cha se yende kerobo kwanyorire sija nere koroku egentongera ogekoroku intersectoral global action plan on epilepsy and other neurological disorder in a World Health Organization. It's a classified 30% of some seizures ngoba chira kongotriko kobweneka lakini 70 kichabere diagnosed mapema wachire nyagitari nabo kobwena ogendeka na ende nabo chikoba managed tari okobwena pira kinabo chiko koraki onabo gutiga kogu kwanyeri ogo mambi kwendega aswa kore bintu bya okwira no tari kogu eteri afadhali ko bwato bwabanko gwerore chira so ebintu mbiro biko omuntu atakira arigereri lakini tenga muna ndimete bono chi condition inchiro ebwate sijore stage 1 stage 2 stage 3 tebwati stages ko bwato boroire bori bono noko uko manage mono ababa konyora bari kero bagure egika kenga nanga kyo konyora bakoira bamakubuka gusikuta ubuka ani bagoteba after 5 minutes umuntu agwaberense mbaka recovery beyond 5 minutes otakira irunya gitari yetakira around to 3 minutes chinza chine bara bakoira 30 seconds ego depend no ni type yes chiza and no montare lakini usually around in 5 minutes kia itaniri umuntu muno yatakira akoreko aende nyagitari mbali nkora maybe ebinyoro mali kero muntu oyu anyare ko bagakumora ase mara bande bamuletere bichiko babeka munu bande bamumeni go sensukari nera advisable ese first aid ya yendrume teri advisable kobekera muntu kende yonsmon yankobot kwanya kora muntu tabwatiro memense so ekero muntu akonyore sija before chake ko konyore sija the first second okonyore nyendirie are kweroma ebutororo meme eneri chinsa akwebutora tari omunyoke mbaka nyomba ore tege chiko beke mon na inde eshidende twachito kanyora muna abantu mbaro twa deal na barabo okonyora diria okomobekerege chikaro memo kongu agocho obuna maino buyo umisa mono totakere komobekera kende mono actually yendo takera okora okomotiga okora ki ogendo kyoka enye karange na riko musanyo okomorusuki kwa mobeka gose kwa rusie enye kare orenge agento nkera mbembe binagu byarengera ndo biranyare gusuki kwa bisuki kwa rigime bie ejampa ego tibo sekende keri kwa begete kwa mobekera nse yo motu okora ki okore sija then kwa mwako monjora recovery position kwa imokyo motu so that te tokera na amate nyekabwata amate. That is the basic first aid. Nega bitindo china akwande bose komobekerege chiko mono tinda akwandira komobekerege koro tobono bose atiokerere tinda akwana komwa sukari bose kende just basic nande era gukora rende yabera mugondo nkayokorusige chiko harunako mbale nkagari nabo igoba uteanga boroiro bontu bono buna gitwate anga mboli ase ororeri okonyora maybe bagateanga uyo no borogyo yaro ebi bintu bune bimbirabo bono maete egento gendrume tari gento tari boroiro bwa mogusibweka babu mbore around the world mbore ngumbu mbore Europe mbore everywhere bono embara bono borogi bakabwate bwagusi naende kero korigereri endrume is the oldest oboroire bore mbaka e Bible no bokoro igombore considered as a disability endrume ne disability era under chronic disabilities bono egento kero monta if I may add
nikoro muntu abwate endurume ogokwenda wakora ki ekero nyetagete disability card e process nero okwendese county okwendese nyagitari yao wako kuoye form wako diagnosis ya ichorigu then waichori as a e-citizen wase kwende council lakini yakore gusi ndaisi yenda ariese council so DC korwororo they will guide you okabutoro che ibonerese NCPWD ekere disability ndobwate bintu tofauti tokora bono asa abantu bendurume muna bono iga ndobwate program togotema go train abantu bendurume na caregivers na abantu ba kenyoro bake so that banyare gukora ki about regenerative agriculture banyare gufundisha kurema type endonge yo kurema so that they be very profitable. So that is one of the types. Lakini ndobwate under treatment and control ndobwate abasani baro bakuracha bato maybe amariogo gete ekaro bato eta mario bali bare ese system yaito tamonte muntu gete na muntu gete nkonyware maybe la nitrogen ose nkonyware kepra ose nkonyware riogo gete to amwakire symptom te evento bwate riogo rire ABCD umunyagitari itagocha gocha ituko kete inchu akorigereria akore review mayakoraki omayigocha woego eriogere nabokonyora tokwena at times free but most times we charge a subsidized fee onye riogo liko ni maybe enteterege ko ni 50 okonyora ntokwena na 25 so 25 ya rusi 20 yeriogereria onye twaitu bose tokwena bose lakini twagorete bose twakanite transport twarusi nkeigo twa cover those costs ndende twarusi sana twakano munyagitari no boko ngeresera manga sense moyo ya kabiri wastura chiko bato gukwanira iboro y'obugwenya mancho marigere ningendete gusanga nere John Magati kurwa sekiombe kya Urais abo bako bakonya anenemo n'abantu bari babwato boro irobo bwendurume digatora swaso mutimo komoke gase chiduka tora tonyara koranara yagendrete kuri nenkwira na tori tonyara ko bato kumanya buna turanyare konyora ubu bwenya buburo irobo iga bwendurume tobaise gusta tobaise ko yendare Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobo yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Mwancho murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayara bega gwateka korwa ase omochomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Nero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro koine kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali yabekire koine kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO na boigo chinsa isato chamagoba asitorabe to wesemia amange Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi ya bono Buya kegemo inde aso gutwanchira kobali yogiritangani kwegure nyumba mwago emambi Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nsoko TV uboroso bumugusi Wancho murigereria karibu sana naenda sesemo ya kabere abwasi togendete gusangana na John Magati aburi tkuliara to kwanara igoro yoburwaire bwendurume gose epilepsy bono Mr. John ninganiere seru mwancho murigereria igoro ya minubuna Urais maybe mubwata chi clinics gose ngakimoko bamwa mo kubadaya kuna isa baro bari bako babako tara se clinic ke usually etoko eshide ntangania karotwa Urais ya chagete twa roche a challenge nene ni specialist and epileptologist doinero renge gap umonto okore na aburwalira abantu bendurume enough okobe endurume nenkora na bako endo igweri yogorie lakini tari bose bako underdose bose bako overdose nenkora na ende tari kumonto tayo munyagitari tayo umaite kera gento binadamu tayo okorete ki umaite kera gento so as Urais ekertwaro che gap yi tokarige an epileptologist oyogo cha monthly korukisumu orwariri endurume for more than 30 years. So as an organization into twaroche getangani no koriyo muntu o understand the oborwairo. Ikatwanya ro muntu understand the oborwairo egento gya kabeto gukora ekero muntu onende by the ekero tokonyore patient ntwanya konyora muntu chakire ko gurero aje story. Enda konyora muntu ochiro oncho kananire. Ochire nyagitari chinyinge
lakini bona akorigia asa agokora ki agocha 1 anyore treatment 2 anyore abantu rende munere iki banya kokora ki banya gosemaniamo so okonyora ntobwate into gekoroku ase abantu abarwarete bagosemani taribo nende ntobwate treatment is a very small percent aso borwaire bwendrume lakini bona seba aba bagosemani nkoro bakora tore capacity building bagocha amo to organize to beke hall to train na kiyo kora first aid to train how to na gote bintu bwate diary bona se diary eri nere go to guide akoba kero monta na bwate esteri boroiro na omoberoe oko react na no boroiro bona yakoba individualized asabantaba na ende se bari batete treatment ese bari bakire gote amatori korigereria especially so monto okonywe yogo dire very expensive gote makore korigi twari abasani bari bakoni muna ntobwate foundation for people with epilepsy Recliff bona karto bwate FPE nabutoko mwakera umusani ona sana chengo nabonko mwakera na motebi nimbwate condition yeye tomo te twabori mo patient tutaite ko gosaba second opinion ye condition yao nyaga koreire iji didichenga gocha gusinkora achare rimoigo twamwa origereri omago twa advice omorwaire oyo na nya kurwarie case mnike twakorete ABCD buyari songo tema turi second opinion apart from yo munyagitari oito apart from mugabinye inye kabwata eriogo akoni either onyoro musaada bose akoni cheaply maide na boko amario gaito na boko nyoro ko ba tax exemptions na boko nyoro are a bit cheaper bosaba sani baro bako import batoa boneka twanyorire twateba omuntu oyo maybe akoro muchumo taka tinyari tipi twamobeka under a program yoko mokonya treatment lakini chibesechi nenje njiruase bono twama gotema kwakora ki twatema go balance torore tanyore riogorero mambita akora ki libore bono twabatebi nyogo konyara okonyara 10 tobwate account ye organization ekara bwata 10 yobeka abwata 20 yobeka so that by the time omutienyo kwa basenyeri oga bwate nire metienye bere titiko chikoera na bakonyara inyorure na bakonyara fundraising no nenusu twamoya to organize onyore riogo maybe no ene dosira mwire the next 3 months or to next 2 months babarwarite like babante konywe riogo eri kera lituko muno ire dosi mbaro bakonyu mambi dio kambaro bakonyu mambi marogoba mbaro bakonyu amariogo type ye mbaro bakonyu type ibere type isat bone go depend na ekero wacha kire kogu tali capability esoboroiro kwa botigete boga kinambaka igona kiengo tebe karo kwanyore kwagure kabere gatatu koraki entege tangani genda nyakita tochake ko kuchaka okora treatment mapema otike naenda boberegeka egocha ikase bonekero naenda otike na beko basavia gende the 30% erinago tebi WHO teba 70% is easily treatable kwende percentage ya 30 bona dio konyora umuntu abwate ndrume oyiko mwateba acha bona akabari ichara akabugoria amachakara acha akabaiga ebintu mune ebyo konyora na treatment yakogendegeka bona ngo chibore bwabwana mbwata abantu nabo cases chinyinge I think you've met abantu bande babwenete abatu diri na barabu baro muno oyotenete kifafa care e director obo achitaka bwen abange maite babwenire but ego depend no monto na kiore serious mona saba bako tara wocha se chiseme chigacho bischeno cha yurais maybe aba ngina bebwatira neti namba ya bonko berge korekana mana bebwatira neti lakini babwato buroiro bwe bari morito ntobwate kesi kama bona iga jogo if you want nabo ngotema ukwana neranjira nenye koko mokore interview ntobwate so again to talk kore amario kona nende kine iri swali gya kwaburi mbaro okonyora amario gokonyu
tutakiri konyu kwebwateraneti utakiri otigiguria ogeri obekuria ogori ngao na ndeta kere kor maybe aiya in advance ebina bebe ndokonya tokorra abantu bekiombe geito training taba tebinye koro chingo chiore go kwebwaterani notakiri gokora iga togochaka gugotigiria ogeri ochake konyweri nere kwanyore rio ga gochange gochi erire rigorire igoro nabo konyora entetere ya mogere emi bose 120 atakira nyu entetere mambi na marogo bose rimo rioka by 30 days nyaga kogore emi by 30 days ene 3000 akabaye umwako mugima for example mbare abana sana mostly maybe nekero na inge school mbare na karorire ba kero ba batare like do you give psychological maybe advice psychosocial support mbabwate mental issues bande bako basekere school for example ngakimoko bamuko ba advice so mne organization ndobwati kera gento maite ndori serikali so but we work with tokoroku abasani baro ba Eurism na gusi mental awareness GMA ndobwate other organization that toko deal na chiroje lakini ekero naende ekero tokwena na psychosocial support ndori ko omwana bweka toko omwana twana omoigori yekonyarekana abaigori bagocha bonse ise na ngina naende togokora naende togoorganize barasa twende kinyore kiyabo twakora awareness akoba ye condition akoba teri an isolated case omwana oyina amenyete nyomba ebwata abaigori abo bamenyete kenyoro nabakonya abantu bekenyoro bagate amochiori no mochi abana bakoku endurume bona twenda twakwanire kenyoro twakwanire family twakwanire omwana mabwate ritko specific noko bamogo tware clinic na banta ndobwate ritko specific na inde lakini akoba numbers nko grow chire so usually talk about the last Wednesday of every month alafu the last Thursday of every month monyagitayo yakwenda Migori ndobwate organization abasande baito bakora kugeno na barabago koraki bakora the same program on Friday the same month ogenda Homa Bay asa akora ku Kindu Bay nende ekaruna chete Kindu Bay na nyanta abantu abange bagusi no bagochi bana ka twarocha bange no bagochi bagato advice toire the idea toche tokoreki so that bachake go save transport kuruga mpaka Kindu Bay bagotumia around 500 kwenda koirana naga batarari na pigipigi maybe omuntu amenyete orosana ime bosamenyete bobasi bose samoya mpaka town koru town ende Kindu Bay so it's expensive that is the reason why twakoretaki twamoito gocha naende mbarabu naende kero kurigereria abantu bako lead this groups support group mbarabu bako lead the support groups bona bantu ababendurume maybe mbabwate bintu biri biko ba trigger mbabwate trigger causes bona kero tokora training which you usually tokora whenever chinamba chi abaire chinyinga kero baikire maybe 30 40 twakora training ekero ba ochire training etokubafundisha what are the causes what are the trigger causes ekadieri nere gocha tokonya what are the trigger causes nabo monta gotebu isiri tukeri makobyara kanda makanda bono nabo kurigereri itukeri tagwete ritukaramire agachaka kogu bono maitekero monta akoramire dio kadio gutari stress yakwa bono toriko gulitukeri ochaka kogumambi yae was after 2 days bono ekero tokorigereri graph yeri tabato twamanya eshidaga bono ekero togokwana nero kobanko aftore conversations nabato kwenda togopanga litukeri mo twenda sobo twakoraki psychosocial support korusoba awareness korusoba bono nari skadi uwanene mono moibori ubiseto mwana oyo bwato burairo bukwa ebwendurume na advice kiura yana ko bagoko I think tari no ebroire bwandurume boroire bonde bwensi omwana obwate michandende hospi kegende getangani atakeira irunya gitari anyore treatment ekara anyore treatment ama okora omwana oyu nabakonyora ende skuru naende okonyora mostly abana abange babwate neurological condition they are very talented
oende school onye kabwate talent yoko tera basoko chora have encouraged to do the talent na kitobwate program yokoroku art for social change eyo usually kwa youth basa abana bagocha bachora bakora ni na utokonya korera igego service ndobwate hall ekora bakorera interview onsipi then umwana uyokorake ochaka utara self esteem ochaka kwe accept orora boroiro buna boroire mna bonde bwense nendo manyobo kimabwa eborunge inubona buna yurais maybe mario banale moko bamoko abaroira umaite kero murwaire abwateri ogoriaye so ekero omuntu achire ese clinic yaito aruro manyagitari amurikeire ryogo onye tubwate nabo togokoraki toko kumotebi na kyo konyore ryogo titi totabwati lakini ende tokoro muchirendo omuntu akuru muchinoro no mokongo twakoraki twachaka gukora mikakati yoko mukoraki yoko chaka komokonya lakini acha nkanyora treatment tari mariogoka ebinto ne binge omuntu ubwate ndruma tagete maybe in terms of population igaiga to make example gaiga Kisii County ina manene abaruira abaroire barabu omaitekero korigere population in Kenya we have around 1.5 to 2 million people with epilepsy nandekero korigere one of the most populated counties in Kenya Gusii ona inye togoteba inye World Health Organization egoteba in every 100 1 or 2 people have epilepsy akange population ya Gusii ego around 20,000 people babwato boroiro out of those abande maybe bakwenda treatment isiko abande maybe basiekeire nyomba lakini aba basiekeire nyomba nabo abange now that leads me to the next question inubona buna yurais mero beriki mobegete erikwene kemna there is sensitization maybe ko involve the media egere ikere bari skali babisire batari koretu konyumanyikana na konyoro boko so ekero toko work very closely in council akobo maite there is organs chibwate powers chiranyare gotokonya ise evento mineke endo gya kabere twashito kanyora ntokonyara gokora binte byonsipi without having a plan. That is why bono toboto kora na organization ko Kenya Community Development Foundation. Bono Kenya Development Foundation, Kenya Community Development Foundation KCDF egateba ese to akorire ndoda kero bokonya. Bono bagateba torigi 1 million na bato 1 million chibe 2 million so that tonyare ko expand whatever togo kora kenyare ko ba enhanced kebe kenenake so that kenyare ko tuara a platform where toranyare ko kora more awareness toranyare ko kora more treatment toranyare ko gachama ryoga isaine for patients ko tuara maryoga isaine for patients so that toranyare ko ikakirase then as an organization to what a plan to work with the media. We are still working with other partners. Already we are working with you, Kora, but we also working with other partners. So the media na be capacity build, so that we might have intense engo change vile. Again, to kerina chete skule miakeri. Esther ba ko to fundisha ba ono gebinto development ya beire. Mbia ko koraki. Bo chamo to teme ko capacity build our media so that wanyare ko cover chi story from the grassroots. Kenya newspaper. Chore and Dayonspe. The first thing credit command bago printing siasa motu. But if we capacity build our own community, news and tanga na wewe cover siasa, maybe acha cover and maybe economic issue to grow with the economy, issue to cover senobo right treatment. Might na boto go change the narrative. The media has the power to set an agenda. So ekero to akore capacity building ya media na endekero like you also already sharing our story wana boko nya twachakire gusuka uchimutu bono bukolera ninga ni umumanyo mwancho murigereri
maybe ekwerende organization yenu ya URICE gusonga iga ngaimo gotoka na kiara abanyore maybe namba yesini eri babe bako batarera banyakonyora bweni boigo uru advice yasi bali barubwata baroire babwate epilepsy ko gari banyare ko baba ko baligi eri mo bemoko bakonya. Importantly asa abantu babere gusi egente gatanga nye korwarite osenya kwa maito muntu bwato roire bwe endurume tutige ko bakoraki kubachaya tutige ko to accept as a community nare banyare bakoraki banyare komenya ubugima bwabo mineta keire lakini ese organization into menyo gotaite kotonya nabo koenda ogototomera either email nabo koenda in our social media. You write an inbox, URICE Kenya, all platform, ebe Facebook, ebe TikTok, na wako tome, ekolo ku DM, inbox. Lakini na ino ntobwate, namba ya ofisi. Na wako monta wako laki, wako tome messages, namba ya ofisi. Aso rio taite go totalera, office cheite, ichire Kisi Town, third floor, Magoma Pijot building, igoro ya, same building na Bliss. Lakini osori otaite gutwakire simiaro akwane 9 egere 0721 885 449 0721 885 449 nainde nabako enda so omutando ito Facebook, LinkedIn, X, karokiru Twitter, bose Instagram na nabako tige message yanda inbox naende nabo togo kora kitogo gwakire simi after before 24 hours chiere so that orere naki na kitogo kora ne togo konya based on a message watigiro. Bia sana. Asante sana. Kire kobana ya somoro bili obweri tukoria rero. Ore ngino kwege na kwane buno mwanchu muri iskari nyare kwabaga konyora oboseni bwisaine igorio burairo boiga wendurume. Asante sana. Mancho marigereria koikabono nigo twekiro mweri bo muroberi bweri tukoria rero muroberi yoga bobo gimano bochenu nabo igo nigo na no kwege na kwane buna kwanyare kwabaga konyora oboseni bwisaine igorio burairo boiga wendurume tumerane wiki egocha asomoroberi obwo gimano bochenu eritobeto gukwanera igoro ya marwaire au nabo igo nigo na kirembi ya mono asobotegererio bya kurugo chaka kumuroberi yo ikabono twekire omwerio kwabere na inchomurario Caroline Mausa endera kuligereria miroberi yaitu ase chinsemo cha social media Facebook, Twitter, Instagram na boigo YouTube alias boigo sensemo ya TikTok @ensoko TV obona boboroso bomugusi.